Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa fina Muhammadan khataman nabiyyin wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, alladzi arsala hadzal rasulal ummiyyi rahmatan lil awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihil hudatil mustabsirin. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa munzirin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama sekali, geutanyoe persembahkan pujoe dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, malam nyoe dengan rahmat dan izin Allah, geutanyoe ka meusapat dalam komplek meunasah nyang mulia nyoe dalam rangka sama-sama membesarkan, mensyiarkan sekaligus geutanyoe sukseskan acara peringatan Maulid Nabi yang mulia dengan agenda dakwah bak malam nyoe. Mudah-mudahan acara nyoe na manfaat dan faedah untuk geutanyoe bandum malam nyoe. Salawat masalam keu Nabi geutanyoe nyang mulia, nyang rayeuk pangkat, rayeuk jabatan, rayeuk keistimewaan, dan pula rayeuk keutamaan dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala, sehingga wajar dan patut lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, karena sebagai bukti cinta gaséh sayang geutanyoe keu droeneuh nyan, keu Rasulullah. Memang mi ayah nyang berbahagia, peugét maulid hana wajéb. Kon wajéb. Tapi cinta keu Nabi huköm jih wajéb. Sedangkan maulid salah saboh cara dari membuktikan cinta keu Rasulullah. Sebab ni cara membuktikan cintanya macam-macam. Toh tanda tanyoe gaséh keu sidroe ureuëng, meusti na tanda, beuna bukti. Toh tanda tanyoe cinta keu Allah, buktikan bahwa geutanyoe ureuëng cinta keu Allah. Geutanyoe cinta keu Rasulullah, ta'zim, meuadab, meuakhlak, buktikan bahwa geutanyoe ureuëng nyang meuakhlak dan cinta that keu Rasulullah. Sehingga karena cinta geutanyoe keu Nabi, tameurumpok hana mungken lé, karena droeneuh nyan ka awai neuwoe bak Allah, geutanyoe hana udeb meusigoe ngon Rasulullah. Andai kata geutanyoe udeb sajan Nabi, meusigoe ngon Rasulullah jameun, mungken mi adak han siuroe sigoe, sigoe Jumat sigoe tajak meurumpok ngon Rasulullah. Tamumat jaroe, tacôm jaroe, talakée naseuhat dan peutuwah agama. Teutapi karena hana lé droeneuh nyan mi, maka dalam sithon sigoe nyoe peukara maulid taingat lewat acara lagée nyoe. Maka dengan demikian tanyoe hana putôh hubungan ngon Rasulullah, memang hanjeuet putôh hubungan ngon Rasulullah. Sebab Bapak Ibu yang berbahagia, tataat keu Nabi han mungken taat meuhana cara-cara taat nyan tamuphom. Han galak sidroe-droe ureuëng keu agama meunyoe iéleumé agama hana. Han dicintai Allah apabila hana muphom bagaimana cara mencintai Allah. Han ditém bela Islam meunyoe jih hana ituri lom Islam. Maka kheun awak nyoe lawét nyoe, hadirin berbahagia, meunyoe hana taturi, pane na cinta. Jadi, meunyoe ka taturi, baru ka cinta geutanyoe. Óh ban ka cinta, ka na rasa ingin membela. Na ureuëng peuhina agama Allah, beungéh teuh kareuna taturi agama. Na ureuëng peuhina Rasulullah, beungéh teuh geutanyoe kareuna taturi Rasulullah. Maka Bapak Ibu yang berbahagia, dalam sithon sigoe taingat keu Rasulullah, taingat keu jasa-jasa droeneuh nyan nyang rayeuk that-that, leubeh-leubeh óh taingat bahwa Allah tidak akan menciptakan alam jagat raya, langét bumoe ban-bandum han geutem beujeuet meunyoe kon meuseubab deungon neupeulahé Rasulullah. Kareuna nyan Bapak Ibu yang berbahagia, mencintai Nabi huköm jih wajéb. Dalam saboh watée hadirin berbahagia, Saidina Umar peunasaran, sang-sang hana mangat peurasaan, meunyoe hana neupeugah droeneuh nyan cinta keu Nabi. Padahai Nabi ada hana geupeugah lé Saidina Umar, geuteupeue lé Rasulullah bahwa Saidina Umar nyan cinta that keu Nabi. Ya. Apabila na ureuëng ejek-ejek Nabi teungku, nyan geutampai, ya. Apabila na ureuëng ilanya Nabi, rela keureubeuen nyawöng gobnyan, nyan meunan. Rela deuk geupeutheun meusajan-sajan dalam peujuangan Rasulullah. Teutapi mi hana geuungkapkan lom bak Rasulullah, hana mangat peurasaan, sehingga geujak meurumpok ngon Nabi. Neukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn cinta that keu droeneuh." Nyan mangat puas até geuh. Padahai Nabi geuteupeue droeneuh nyan cinta keu Rasulullah. Neukheun lé Nabi, "Teurimong geunaséh Umar, droeneuh cinta that keu lôn, teurimong geunaséh rayeuk that. Tapi kareuna ka neupeugah cinta, lôn tanyong bak droeneuh, óh na tingkat cinta droeneuh keu lôn?" Geutanyong lé Rasulullah bak Saidina Umar. Sehingga Saidina Umar neujaweueb, "Ya Rasulullah, nyang peurtama lôn cintai adalah droe lôn. Nyang keudua droeneuh laju," nyang meunan. Jadi phon droe geuh Saidina Umar geucintai, keumudian Rasulullah. Neujaweueb lé Nabi, "Meunyoe meunan hai Umar, droeneuh gohlom neucintai lôn." "Pakon meunan ya Rasulullah?" "Kareuna lôn lumboi dua neupeuduek droeneuh phon, berarti hayeue that droeneuh ngon lôn." Nyan meunan geujaweueb lé Rasulullah, sehingga geukheun lé Saidina Umar, "Man nyang beutôi kiban jih ya Rasulullah?" "Nyang beutôi hai Umar, lôn phon, baru nyang laén-laén." Meunyoe meunan hadirin berbahagia, sesuai dengan hadis Nabi, neukheun lé Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Gohlomlah geukira sempurna iman sidroe-droe manusia. Sidroe-droe gata nyoe, geukheun lé Nabi, sehingga ureuëng nyan dicintai lôn leubeh daripada cinta keudroe. Beuleubeh, mi ayah berbahagia. Beuleubeh daripada cinta keu ureuëng syik jih. Beuleubeh daripada cinta keu aneuëk-aneuëk jih. Bahkan wan nasi ajmain, kepada manusia sekaliannya, ubena ureuëng lam donya nyang pernah taungkapkan cinta lé geutanyoe, apakah ayah geutanyoe, bunda geutanyoe, siapa pun, maka Nabi mesti nyang pertama, umi meutuah yang berbahagia, nyan iman. Nyan menyangkut mengenai keimanan. Man nyoe tapeugét, nyoe bukti bahwa tanyoe cinta keu Nabi. Nyan meunan. Dengan demikian, Bapak Ibu yang berbahagia, kepada ban-bandum syedara lôn, baik nyang deungoe ceuramah nyoe langsong maupun lewat radio, lôn himbau, lôn ajak, lôn harab jaroe 10 ateueh ulée, bék na lé dawa-dawi peukara mulod. Bék na lé peukara geutanyoe droeneuh kadang hana seunang neukhanduri mulod, ka keuh neupiôh droeneuh nyang bék neuupat ureuëng khanduri mulod. Sabab peukara khanduri mi di Aceh jameun kon, peue gampông droen, gampông lôn, di mana saja, terutama di Aceh. Le that khanduri mi. Kon meucéh khanduri mulod. Ya. Lahé aneuëk droeneuh ka neukhanduri piôh. Ya. Peutreun aneuëk miet khanduri, walaupun peuék hana khanduri uroe nyan. Hai ladôm peuék peutreun na khanduri. Watée peuék khanduri, watée peutreun khanduri, khanduri blang, khanduri lueng, peugleh lueng, peugleh babah lueng, peugleh ureuëng rumpo lueng. Jai that khanduri di Aceh, ya kan? Woe rumoh barô khanduri. Nyoe peue ka nilai? Walaupun bibina mudah, walau saboh manok, bahkan saboh boh manok. Hai tahôi ramé, tahôi aneuëk yatim mantong, nyan nyang utama, kan ya? Tahôi, meunyoe peureulée doa beu, berarti aneuëk yatim dua droe, teungku sidroe tu baca doa. Laén hana tautama, karena tanyoe hana mampu. Tapi nyang khanduri na, bék tameudawa. Meunyoe gampông-gampông lôn yakin dan percaya nyoe dawa-dawi nyoe hana lé, karena pakon nyoe keu peuran dayah rayeuk that. Na bu, na gurée nyang mantong udeb, na tadeungoe-deungoe asoe kitab. Ya, ulama-ulama masih melakukan hal ini, mampu tanyoe nyang hana iéleumé, kan? Supaya pakon mi, bék ikhém gob ureuëng di luwa Islam, geutanyoe sabe Islam tampake sare keudroe-droe. Ya. Meuseulaweuet keu Nabi meunan cit di nanggroe Jawa mi, nyang tapike lé tanyoe sang-sang cit bak geutanyoe mantong nyang memeh that agama. Ya. Keubeutulan malam bak watée Minggu Tenang baroesa mi sampai 5 malam lôn tuan di Jakarta. Lôn kalon bak teumpat lôn tinggai di daerah Lenteng Agung, ya, na saboh meuseujid, Meuseujid Lenteng Agung. Nyan suboh yoh gohlom azan suboh, seulaweuet keu Nabi luar biasa, ya. Sampai lôn cukéh ngon lôn nyang ureuëng tanyoe Aceh, nyan na eu kiban bak gob, itanyoe gadoh tameudawa ideh. Hanjeuet meuseulaweuet, kan? Óh lheueh zikir mi, zikir meuratéb nyan sampoe ngon beungoh watée jeuem keureuja piôh. Meunyoe bahasa geutanyoe poh 7 piôh, ideh poh 6, kareuna pakon awai beungoh ideh. Hana dawa-dawi di gob mi. Umat Islam nyoe meunyoe peucah beulah teungku, rugoe keu ureuëng Islam. Maka keupada syedara lôn mandum nyang deungoe ceuramah nyoe, bék lé tameudawa sabe keudroe-droe, musoh ureuëng Islam kon Islam mi. Neukalon ureuëng nyoe kiban jipeukhée Islam lé gob, pakon beuhe Ahok dipeuhina Al-Quran, pakon beuhe si Ahok dipeuhina ulama, pakon beuhe. Kareuna iteupeue lé jih mi umat Islam di Indonesia nyoe ka centang perenang peucah beulah. Meskipun dia juga tahu bahwa umat Islam di Indonesia mayoritas, le that-that umat Islam, tapi hana yö. Pakon hana yö? Kareuna geutanyoe sabe keudroe-droe tameudawa, tampake-pake. Segala persoalan ulama mantong na teumanyong. Ketika penjelasan ulama sudah selesai, laksanakan sebagaimana geupeugah lé ulama, karena kitab-kitab atau kitab nyan teungku meutuah nyang berbahagia, nyan referensi jeulaih that, Al-Quran, hadis. Beurangkapeue kitab jeuet, nyan keunan rujukan kepada asoe Al-Quran dan asoe hadis yang mampu hanya alim ulama, kon geutanyoe. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berbahagia, Aceh nyoe, hadirin berbahagia, tetap kompak geutanyoe dalam segala bideueng, beukompak that-that supaya pakon mi jeuet tadidik aneuk-aneuk geutanyoe, adoe-adoe geutanyoe sebagaimana bunoe lagée harapan protokol, lôn tuan menarik that, haba gobnyan ajakan kepada kebenaran, kepada persatuan, kepada taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyoe beuteucapai, hadirin berbahagia. Selanjutnya, ya Allah, neulimpahkan nikmat dan rahmat beuleu that-that, ya Allah, keu Nabi kamoe nyang kamoe gaséh, kamoe sayang, nyang that neugaséh lé Droeneuh dan that neusayang lé Droeneuh. Deungon le meuseulaweuet kamoe keu Rasulullah, ya Allah, neubi keumampuan, neubi keuseumpatan keu kamoe singoh beumeurumpok teurimong syafaat daripada Nabi nyang mulia. Keupada keuluwarga Nabi, ya Allah, neulimpahkan nikmat dan rahmat beuleu that-that. Keupada gurée kamoe alim ulama nyang hana lé nyang ka neuwoe bak Allah nyang le that-that kamoe hana mungkir, kamoe hana meumungkiri, kamoe menyadari dan kamoe akui, tanpa ulama kamoe nyoe hana sapeue na, ya Allah. Meunyoe hana ulama, geutanyoe nyoe hami nyang berbahagia, hana yum teuh, hana iéleumé. Hanya karena ulamalah yang telah mampu mengarang kitab-kitab, geuijtihad hukum-hukum Allah, geusimbat hukum-hukum Allah dalam Al-Quran, sehingga geutanyoe bisa beribadah kepada Allah sesuai dengan tuntunan-tuntunan agama geutanyoe nyang tanyoe gaséh dan sayang dan geutanyoe cintai. Ya Allah, keupada gurée kamoe mandum alim ulama nyang mantong udeb, terutama di bumoe Aceh. Umum jih ateueh rueng donya nyoe pat mantong droeneuh nyan mantong neukeubah lé Droeneuh. Mohon kamoe harab neujaga, neulindong, ya Allah, dari segala fitnah-fitnah dunia yang mengerikan dan yang keji sekali, bahwa na ureuëng-ureuëng nyang ka beurani-beurani geuteunak, bahkan meukeukeu geuteunak ulama. Nauzubillah, summa nauzubillah. Hadirin yang berbahagia, saleuem takzim lôn tuan kepada gurée lôn alim ulama nyang na di gampông, peue kheun nyoe, Kruet Teumpeuen, ya. Gampông Kruet Teumpeuen. Kemudian kepada para pimpinan dayah, kepada pimpinan gampông, baik Teungku Chik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, sekretaris gampông, tuha peuet, tuha pakat, adék-adék lôn, para pemuda dan pemudi nyang bak lôn kalon lé lôn, memang geutanyoe kompak that adoe di bidang buet-buet lagée nyoe, terus tingkatkan kekompakan supaya gampông tanyoe meutamah jroh bila Allah. Dan kepada bandum syedara lôn, baik masyarakat setempat maupun masyarakat di luwa gampông nyoe, desa tetangga, kadang sidroe dua na leupah neujak keunoe aduen, gurée, teungku aduen, adoe yang berbahagia, selamat datang. Teurimong gaséh, droeneuh nyoe ka neujak peuramé acara ureuëng nyoe bak malam nyoe. Semoga neubalah dengan balasan pahala melipat ganda oleh Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe meunyoe meunasah nyoe mi lôn nyoe keudua kali lheueh jameun uroe jih. Teuingat lôn ban lôn treun sinan, oh, lôn wét keunoe nyan teuingat jameun kali sigoe. Pajan jameun nyoe mungken meu'ah, nyoe nyang muda-muda nyoe watée nyan sa mantong eu. Mantong putéh-putéh that. Meunyoe lôn hana salah, watée nyan sekitar thon 1996 atau 1994, that-that ka pidato phon inoe. Meunyoe meunasah keudeh, nyan kayém, ya. Jadi, hadirin berbahagia, malam nyoe lôn tuan kana kesempatan, kebetulan malam nyoe, simalam nyoe malam jadwal gob pulang. Sehingga lôn jok keu salah sidroe pemuda geutanyoe nyang geuhubungi lôn tuan lewat rakan gobnyan, maka malam nyoe Allah Subhanahu Wa Taala ka geuidhin geutanyoe meurumpok teuma di sinoe mi ayah nyang berbahagia untuk neudeungoe dakwah Islamiah, neumeudoa, terutama harapan lôn bak gurée lôn nyang ka hadir, teungku-teungku mandum masyarakat neumeudoa acara geutanyoe beugét, beuleu gét, ya, beuleu na faedah manfaat daripada sia-sia, sehingga menjaga droe nyoe jeuet keu buet, ya, meunan mi, ya. Meunan harapan teungku bunoe, nyoe beuna faedah acara geutanyoe. Meuseu na pidato 2 jeuem, nyan meunyoe minimal sijeuem beuna faedah. Tapi harapan lôn, dak jeuet cit, dak, meunyoe 2 jeuem mandum hana mungken, kadang roh tapeugah pula intikrek dua, beuleubeh sijeuem siteungoh na faedah. Sehingga hana rugoe droeneuh meujaga mi, kadang malam nyoe na buet nyang peureulée neuselesaikan, tapi ka neujak keunoe. Nyan meunan. Nyang paleng penting adalah niet geutanyoe gét. Sabab apabila niet gét, Umi, nyan barô neuniet ka geubri pahala saboh. Nyoe gohlom tadakwah lôn peugah leubeh. Apabila niet gét, gohlom neupeubuet, kana pahala saboh. Meunyoe jadeh neupeubuet, pahala 10. Nyan buet gét. Nyan meunan sayang Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Ma meunyoe buet brok teungku, barô neuniet hana geutuléh keujahatan. Gohlom geutuléh. Apabila sidroe ureuëng diniet buet brok, nyan han geutuléh ilée meunyoe gohlom ipeubuet. Apabila jadeh ipeubuet, geutuléh saboh keujahatan. Nyang akon 10. Ha, jadi buet gét bila jadeh peubuet geutuléh 10 keubaikan, buet brok bila jadeh peubuet geutuléh saboh keujahatan. Coba neubayangkan kiban sayang Allah keu geutanyoe. Andai kata geulipat ganda lé Allah maksiet, keujahatan lagée geulipat ganda keubaikan, meuseu na umu 100 atau 50, nyan na dosa meu-250. Kubran. Dumnan sayang Allah keu geutanyoe. Meunyoe meunan malam nyoe lôn tuan yakin dan percaya bahwa mandum geutanyoe nyang ka trok keunoe mandum gét niet. Cuman bék mubah dudoe nyang meunan beh. Lagée na cit gampông mi, tapi bék enteng-enteng gampông toh nyan, na urusan droe, na urusan lôn. Na cit gampông teungoh pidato, teungoh peunikah ureuëng. Nyan mudah-mudahan bék na bak geutanyoe, adoe meunyoe peureulée meunikah, adoe meutuah, lapor beugét bak geuchik, lapor bak kawakét, bak nyang pihak nyang berwenang lah kan. Ya, penuhi syarat dan sebagainya, peue-peue syarat lam agama, peue-peue syarat administrasi ngon pemerintah, menikah dengan baik. Bék meunikah, peunikah lé gob, iteumé lam geurupo, kan? Ladôm ya to'i, pokok jih treb that ito'i. Rupanya mandua ada mon lam. Jadi mi ayah berbagai bék lé tameunan-meunan, ya. Jadi donya ka toe kiamat. Neukheun bala siat geubri lé Allah. Nak neukalon lé nyoe mi, sang-sang uroe nyan lheueh tsunami hana lé bala di Aceh. Rupanya na lom. Oh lheueh baroesa Pidie Jaya, minggu nyang ka likot na lom cit. Ma ék na lom nunggu istri, na man pajan benteng balong. Ya. Na, meunyoe meunurot sabab meunoe jih, apabila keuzaliman mantong na lam bumoe, bala teutap na. Nyan ingat. Teunoe dan ingat nyan mantong jeuet. Apabila le that dosa manusia lam bumoe, nyan na bala bila Allah. Bila bandum gampông, bandum lasoe nanggroe taat, hana geubi bala. Keupeue bala teuma? Meudoa tulak bala, hana payah tulak, hana payah tulak, hana bala putra tatulak. Cit hana bala, keupeue tatulak? Maka kiban cara-cara tulak bala Teungku Yusri, tiep uroe, tiep minét, tiep watée, hana watée nyang kosong untuk ibadat. Hana watée untuk peubuet maksiet, nyan han geubi bala lé Allah, karena Allah tidak pernah menzalimi hamba-Nya. Hana. Ma meunyoe kana bala, berarti na nyang salah. Meunyoe kon droeneuh lôn, meunyoe kon lôn ureuëng laén, meunyoe kon ureuëng laén, ureuëng laén lom. Nyan meunan mi, ya. Sabab Allah hana pernah nyang geuzalimi hamba. Lé geupeujeuet lé Allah, neukalon geubi nikmat, geubi rahmat, geubi raseuki, geubi cara taudeb, geubi udara segar lagée nyoe mi. Nyan soe po that Allah mandum. Nyan neukalon udara bebas, droeneuh hirup, lôn hirup. Na teuingat masa saboh watée, andai kata nyan udara nyan payah tabloe. Lagée bloe gas magun. Andai kata payah bloe mi, nyang udara nyang neuhirup payah bloe. Peue keujadian? Maté dum, tiep uroe maté ureuëng nyang hana péng. Peue lom namiet meujaga malam, rayeuk that bi nafah. Ya kan? Tajak kontrol lé, meuseut nafah dak keubah lam tem. Tiep-tiep uroe mak jeungeuk lé lam lantée. Oh, maka yue nafah. Hei aneuk, neuk. Nafah beu teuk. Nyan wakah beu lé meujaga malam le that beu nafah. Jai. Nyoe hana kapatéh, nyoe lam minggu nyoe dua droe maté ureueng rumoh. Pakiban sayang Allah keu geutanyoe, hai tabayeue mi, nyan kon haba gura neukaji nyang lôn peugah. Biet nyoe. Andai kata payah neubloe nafah lagée neubloe breueh. Nyoe meu-ie bak teumpat tertentu teumasok bak lôn tinggai payah bloe. Meunyan mata repot. Droeneuh lumayan, ya. Neukueh mon, na ie tabeue. Ilôn nyang lôn kueh mon masen ni teubiet. Brat tajép tungkiek. Ya? Nyan mi mantong hai lôn syukur. Ilôn hai lôn syukur. Lôn pribadi hai lôn syukur. Nabi sendiri mengatakan, hadirin berbahagia, Nabi mantong geumoe malam geuingat rahmat Allah. Ha? Neukheun lé Nabi, ilôn meunyoe kon ngon rahmat Allah, meu lam syeuruga, meuteumé teumoe geukheun lé Nabi, "Wala ana adkhulul jannah bi amali illa bi rahmatillahi ta'ala." Ha? Ilôn han tamong lam syeuruga Allah meunyoe kon ngon rahmat Allah. Nabi juga mengakui bahwa rahmat Allah penting, ibu yang berbahagia. Bék sampai tanyoe boros udeb. Teungoh sehat hana taibadat, watée sakét meuheuet ibadat, watée na igoe, na péng, han tapajoh sie-sie manok, enteuk ka hana lé igoe, ka peureulée pajoh sie manok, ka payah blender. Ya kan? Watée sehat hana teuingat keu ibadat. Teuingat sia-sia, boros kesehatan, meujaga larut malam tanpa faedah. Droeneuh nyoe nyang inong-inong kadang mah, walaupun hana droeneuh nyoe, tapi meunoe karena na ureueng inong, tapeugah bak ureueng inong lah, kan? Walaupun kon droeneuh ureueng gampông laén. Lam blang sehat. Yak boh naleueng teumuweuh sehat. Yak koh kacang kuneng sehat. Pula bakong sehat. Seumula sehat. Seumayang maghrib ka sakét. Man kon tuboh malang nyan na soe nuraka. Oh, watée woe ka leumoh, ka peugah meunoe, ka peugah meudeh keu lé aneuk, mak bék lé aneuk, seumayang maghrib lhée rakaat, hai kurkuak lé, hai that kurkuak lam blang. I kamoe agam meunan cit, watée uroe ka lheueh lagée mi meutuah, guni saka ék tapok. Jak bunoe keureuja, peuduek saka teukok, saboh guni garéh jok, ék. Angkot padé, ék, woe angkot padé, ka lapah. Seumayang suboh dua rakaat han ék, meujaga nonton bola trok poh 4 ék, man kon calon nuraka cit. Nyoe haba keunyataan tapeugah mi. Oi, kamoe hana Teungku Istri. Enteuk geupeugah kon meucéh beuna keudroe, na hawa-hawa laén, meutaturi that lam kawan. Ya kan? Maka ureueng syik lôn mandum, syedara, agam, inong, aba lam dakwah cit aba peuingat mi. Aba peuingat, dakwah aba seuru manusia kepada kebenaran. Pakat ureueng-ureueng laén bak buet taat syara, meuseu droeneuh ka neuseumayang, na ngon hana seumayang, bék seunang até neukalon. Beususah até droeneuh. Neulakée peutunjuk bak Allah, neulakée keukuatan, "Ya Allah, neubi keukuatan keu lôn, beu-ék lôn pakat syara lôn nyoe untuk ibadat." Nyan geubri pahala raya that mi. Meuseu na ureueng gampông ngon imam muda deungon dua sagai-sagai han tem seumayang, neulam doa bak Allah, "Ya Allah, neubi keukuatan bagi lôn untuk lôn pakat ureueng nyang beugeutem." Keukuatan bak Allah lakée, sabab nyang bri peutunyok keu manusia bukan manusia, tapi Allah Subhanahu wa Taala. Nabi mantong teuh geuniak peuingat ureueng lakée keukuatan bak Allah, "Ya Allah, neupeutunyok." Peue pulan nyan kon geupeutunyok lé Nabi. Ya, bék salah-salah andai kata na geubri wewenang lé Allah untuk memberikan petunjuk kepada hamba Allah, kepada umatnya, sungguh Nabi akan geupeutunyok Abu Lahab. Sungguh Nabi akan geupeutunyok Abu Talib dan saudara-saudara beliau semuanya. Tetapi karena hana wewenang nyan bak Rasulullah, Nabi hanya berwenang menyampaikan, "Meunan cit kamoe uroe nyoe peue, peue lom kamoe nyoe mubalek-mubalek akhé jameun nyoe, mubalek pateun." Teungku pateun, ilôn meupateun kon groh, ie becong asoe payah boh. Ya mi. Maka mubalek tidak ada kemampuan merubah keadaan pendengar menjadi orang baik. Nyan bék salah-salah droeneuh. Meunyoe droeneuh peugah meunan berarti hantom neubeuet. Ya meunan. Kon mubalek nyang tugaih merubah ureueng deungoe dakwah. Robah keudroe, baru geutem robah lé Allah. Kon mubalek. Mubalek tugas menyampaikan amanah agama Allah ka geuundang lé peunia peugah. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Ureueng seumeubeuet lam gampông jai that pahala. Ureueng jak beuet le that pahala. Ureueng jak beuet le pahala. Ureueng seumeubeuet leubeh lom. Ureueng sediakan teumpat untuk seumeubeuet jai that pahala. Ureueng-ureueng gampông geubri rahmat lé Allah karena lam gampông nyan na ureueng beuet. Nyoe beuna peuteh. Karena pat mantong na teumpat pengajian, itu tamsil ibarat kebun syurga lam dunia, umi yang berbahagia. Hah? Nyoe mamandum geutanyoe beuna lam ileumèe mangat tateu'oh agama. Meunyoe hana tapeubuet agama geutanyoe hina, hana tatu'oh peubuet agama, hana ileumèe hana tatu'oh peubuet agama. Meunyoe meunan agama wajéb, meurunoe ileumèe agama huköm jih wajéb, meuhan trok wajéb nyoe. Óh lheueh tapeubuet ileumèe agama beu-ikhlas, óh lheueh ikhlas barô meurumpok ridha Allah, ban Allah ka ridha barô geubri rahmat, óh ban ka geubri rahmat barô meurumpok syeuruga. Ya, meunyoe hana geubri rahmat, hana syeuruga Allah. Sabab Nabi geupeugah tamong lam syeuruga ngon rahmat Allah. Hana meurumpok rahmat, hana syeuruga Allah, walaupun hék neuseumayang. Meuteuyang lé ureuëng man ka taseumayang sabe-sabe ka pasti syeuruga Teungku Yusri? Han. Lôn jaweueb han. Meunyoe pasti-pasti han, nyan keunan tayah di syeuruga nyan. Man teungoh tabalek, meudum nyang le ibadat, meudum nyang taat hana pasti syeuruga. Peue lom nyang hana seumayang? Keu meunan tabalek. Ulôn tanyong bak droe umi, neujaweueb beujujur kan? Soe mungken kaya ureuëng na useuha ngon ureuëng hana useuha? Neujaweueb lah, peue na payah that lôn tanyong hana kan? Soe mungken kaya ureuëng nyang na keureuja, nyang hana keureuja? Nyang na keureuja. Meudum ureuëng nyang yakin keureuja gohlom teuntèe kaya, peue lom nyang beu-o seuiet ka pasti gasien. Nyang lagèe-lagèe nyoe sabe, ya? Halo, ngieng keunoe. Ma. Neubi breueh cupak. Mutang saka sigoe tagong kupi. Pinjam bubôk kupi dua boh sendok. Man dit na trép neupinjam. Sithot. Seupôt nyoe pinjam inoe, seupôt singoh pinjam idéh, seupôt lusa pinjam idéh, seupôt lusa pinjam idéh. Ka peuet panca indra ka habéh. Na reuncana jak rô ngon peue? Man pinjam meuminjam kon biasa, Teungku Yusri, biasa, tapi nyang ka luar biasa, sithon mutang. Dua boh jaga lewat ngon, kabi rukok tibak, peuset-set na bah rukok. Na rukok bak. Lewat ngon rukok teuboh. Le buet teuh ureuëng koh boh ngon teubi. Ente trok deh isé ngon, nyan ka thèe, ureuëng koh boh ka trok. Hamé ngieng lé gob, karena kita bisa berusaha, pakon han ta-usaha. Nyang geujeuet kheun ureuëng tuha. Ya. Meunyoe hana ta-usaha, pane atra rot dimanyang. Meunyoe na ta-usaha, dahan kaya taduek seunang. Meunyoe hana ta-usaha, pane atra rot dimanyang. Meunyoe na ta-usaha, dahan kaya taduek seunang. Nyang meunan. Meunyoe kheun ureuëng tuha lom, nyan cit bak teungku protokol tanyoe, le ata lagèe-lagèe nyan. Meunyoe kheun ureuëng tuha lom, meuék, meupeureukeun, meumet jaroe, meuék goe. Kiban arti meuék goe? Ka meumet jaroe, ka takeureuja, ka na peue tapajoh, ka meuék goe. Nyan tamsil. Meunan cit ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Makanya lôn himbau, marilah geutanyoe taibadat, tapakat ureuëng inong, tapakat aneuk, tapakat tetangga, tapakat syedara untuk kebenaran. Sibarang gasoe sidroe ureuëng ipakat gob bak buet keubeunaran, geubalah lé Allah dumna ureuëng ikot. Lam gampông na peumuda sidroe, ipakat awak laén seumayang 10 droe. Deb na seumayang 10 droe pahala, dumnan keu jih. Ijih na pahala, awak jih pih na pahala. Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a. Ya, sibarang gasoe nyang ajak gob keupada jalan peutunyok, ya pakat beuet, pakat meurunoe, mangat ituri Allah, itoh cara ibadat dan sebagainya, mampu berhablum minallah wa hablum minannas, nalah pahala bagi ureuëng nyan seumpama pahala orang yang mengikutinya, peunoh droe ureuëng ikot. 100 droe ureuëng ikot, dit na pahala 100 droe, keunan geujok keu jih lé Allah Taala. La yanqusu dzalika, meubeuet dan kureueng, min ujurihim syai'a, daripada pahala mereka itu semuanya. Subhanallah, meunyoe meunan ureuëng seumeubeuet, jai that-that pahala ya Allah. Ureuëng pakat ureuëng bak beuet, le that pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng siapkan teumpat untuk jeuet beuet, le that geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Ateueh nama keubeunaran, lagée nyan ganjaran, lagée nyan bayaran Allah Subhanahu wa Taala. Sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah, sibarang gasoe nyang pakat gob bak jalan sesat, lagée haba bunoe. Pakat meujudi, hana teuoh meujudi, tapeurunoe acara maén. Pakat geusék 6, 7 jih geusék. Soe gurée tanyong peue pulan, padum droe na murit, 50. Deb na desya ureuëng meujudi 50 droe, diwoe keu ureuëng peurunoe. Nyan masalah droeneuh. Jadi seumeubeuet na iwoe pahala, ureuëng peurunoe gob judi bak buet brok iwoe desya. Nyoe kon haba peutakot hadis Nabi. Meunyoe haba lôn jeuet bék neudeungoe, tapi hadis Nabi hana deungoe desya. Ya. Wa man da'a ila dhalalah kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Sibarang gasoe ipakat gob bak jalan sesat, kon jalan peutunyok, bak dosa dan sebagainya, maka naklah dosa bagi ureuëng nyan seumpama dosa orang yang mengikutinya. Padum droe murit, 100, man 100 iwoe keu ureuëng nyan, ureuëng pakat, ureuëng peurunoe. Maka beuhati-hati. Maka sesuai ngon pantôn meunoe, adoe jaroe 10 tulée, meunyoe gata ka reuloh di bidang akhlak, terutama gata ka takonsumsi ganja atawa narkoba, bék rusak bansa teuh adoe meutuwah. Nyoe lôn peugah lillahi ta'ala tanpa unsur fitnah dan tanpa ada niat yang negatif lainnya, seraya mengharapkan piôh adoe meutuwah. Ya, pakon? Deb na ureuëng pakai sabu-sabu 1000 droe, man 1000 droe Malaysia diwoe keu gata. La yanqusu dzalika, mubeuet tan kureueng, min atsamihim syai'a, daripada dosa-dosa mereka itu semuanya. Meunan cit dosa nyang laén, ya. Dosa nyang laén umpamanya, peurunoe acara bloe buntut. Ya. Teumasok yue lumpoe bak ureuëng inong. Ladôm meunyoe ureuëng ka bloe-bloe nyan, nyan inong teulat éh geudhôt. Peue teulat that gaéh goe? Nonton sinetron wa goe, mampu padum gaéh? Habéh sinetron. Habéh sinetron karena filem India lom, karena ureuëng India nyang galak filem India, poh 2 gohlom éh. Inoe hak na gaéh lom. Oh, gohlom éh, gohlom teungeut. Pajan jeuet teungeut, pajan na lumpoe meunyoe inoe hak gohlom éh. Sehingga tiep-tiep uroe geutuntut lumpoe bak ureuëng inong. Kheun lé ureuëng inong masa bak watée hai. Pakon hana lumpoe keudroe na ju. Droe keuh hana lé lumpoe, keulah hana jeulaih lé lumpoe droe keuh. Sehingga ka treb ka 3 minggu, tuwoe di meureubahagia, tuwoe ureuëng inong. Ikai nyang pih hana peugah-peugah lé, geulumpoe di sigoe, lumpoe biet-biet di ureuëng inong meutuwah. Hana roh peugah bak lakoe sabab hana geuteupeue keu lakoe bloe-bloe buntut. Meunyo peugah di yup moh gob. Watée geupeugah yup moh gob, ideungoe lé ureuëng agam lé lakoe ureuëng inong nyan, ipai dalam geuduek. Ilôn lôn lumpoe buklam pulang buleuen gota gawat iyo keudeh uma dilet lé asée pungo, kemudian meurumpok ngon ureuëng pungo. Uma sayang dak deuh, makin bancara glah dudoe. Pane kan teukeujot, dah na teukeujot kan ka maté ku. Geudeungoe lé cubang di dalam geucok ju, cubang rumoh nyan, geupunari polpen, geutuléh laju kan, ureuëng pungo padum lumboi, asée pungo padum lumboi. Geutuléh laju karena nyang ka mahé di bideueng nyan, kecuali tayue kheun Allahumma hdini, nyang tuka-tuka, meunyo nyan han tuka. Geukirém laju péng keudeh Singapura ngô, atau Medan lah, geukirém laju péng keudeh keu Cina-Cina nyang muka tanyai deh, pokok jih troe aneuk Cina, aneuk droe meutungkek rumoh. Sehingga teungku minggu keu 2 goe minggu nyang akan datang, meudiboh bibit keunong, bibit keunong, 15 juta leubeh kureueng keunong. Geucok 500 ribée geujak jok keu ibu bunoe, ibu nyang lumpoe bunoe. Nyoe peue péng nyoe? Péng lumpoe droen nyang neupeugah bak ureuëng inong lôn, lôn di dalam kurekam. Rupanya meuraseuki, nyan neulumpoe-lumpoe lom beuh. Geucok péng nyan geuh nyang pih hana geuteupeue peue lumpoe nyoe jih, peue desya, peue hana desya, peue hareuem hana hareuem, wallahu a'lam, hana geuteupeue geuh nyang geucok péng nyan. Geubloe saté, geubloe boh pir, geubloe anggor, geubloe boh limong sigoe-goe keu aneuk lah. Puwoe di rumoh, watée puwoe rumoh na cut bang di rumoh. Pane da beuh dum. Taleuem bloe ilôn, ma pane péng meunyo hana kubi ilôn, hana bi droe, na bi gob.